Kailasahar College ni Principal Doctor Pinaki Pal chopropjakmani patimungni salchinini yagulo paithago srangsal horo khoroknwi rwngswrwngnaino romkha Kailasahar thanani police. Romjaknairokni mung Kishan Debnath tei Abhijit Sarkar. Patimungo saimankha 4 March salmario Kailasaharni Ramkrishna College o Arts Department ni fifth semester ni amchukmung tongmani. A amchukmungo khoroksa rwngswrwngnai mobile phone ni naiwi swi tongmani professor rokni mokolo kwlaimani. Aboni yagulo mobile no twlangwi office room o tonwi rimani. Amchukmungrok paikhe twlangwi thangdi hinwi sajakmani amchukmung rwi tongnai o rwngswrwngnaino. Phiyaba amchukmungrok paimani yagulo office room o thangwi aroni professor rokno kok hamya kok samani a rwngswrwngnai. Professor rokni room bwskango chiyuk mokorok khorang khwnamani bai college ni principal Doctor Pinaki Pal thangmani. Aro thangwi nugwi mankha rwngswrwngnaini tongmung sitra. Abono nugwi Kailasahar thanao rohorjakha koktwma, koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Kailasahar thanani police. Aboni yagulo police rokno joto patimungno tei srai srai khe sakha. Haiphano a jorao khe a rwngswrwngnaino kuk kwchang khe kok sawi nogo rohorjakmani. Phiyaba a salni sanja jorao no patimungrok tei waisa khursajakmani nukjakha Kailasaharni Focus Corner amchaio. A amchai tei Kailasahar College ni principal nogo thangwi tongmani. A jorao no lama kasawi chopropmani rwngswrwngnai Kishan Debnath tei third semester ni rwngswrwngnai Abhijit Sarkar tei bini logi khoroknwi khoroktham rwngswrwngnairok. Abo hai kheno teisa kok hamya sawi chopropmani patimung tei professor rokno sajakmani yagulo 4 March salmario Kailasahar thanao rwjakmani koktwma. O koktwmani bisingtwino 14 March salmario Kailasahar thanani police romkha a rwngswrwngnai khoroknwino. Abo hai hwnwi sakha Kailasahar thanani OC Shyamal Kanti Majumdar. তারিখে আমাদের রামকৃষ্ণ মহাবিদ্যালয়ে পরীক্ষা চলাকালীন দুজন ছাত্র শিক্ষকদের সাথে, আমাদের প্রফেসর প্রিন্সিপালদের সাথে একটা কথা কাটাকাটি হয়, একটা অপ্রীতিকর ঘটনা ঘটে। সেই সুবাদে কলেজের পক্ষ থেকে একটা অভিযোগ দাখিল করা হয় আমাদের কৈলাসহর থানাতে। কৈলাসহর থানাতে একটা মামলা আমরা রেজিস্টার করি, নথিভুক্ত করি। সেই মামলার নম্বর হচ্ছে 12 এবং আমরা আইপিসিতে 379, 353, 332, 511, 506 এবং 34 ধারায় মামলাটা আমরা নথিভুক্ত করি। আমরা গতকালকে এই দুইজন অভিযুক্তকে, যারা এই অপ্রীতিকর ঘটনাটার সাথে জড়িত, এই দুইজন অভিযুক্তকে আমরা গতকাল রাত্রে গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হয়েছি এবং আজকে তাদেরকে মাননীয় আদালতে পাঠানো হবে। অভিযুক্ত দুজনের নাম কি? অভিযুক্ত দুজনের নাম হচ্ছে, একজন হচ্ছে কিষাণ দেবনাথ, যার বাড়ি গৌরাঙ্গনগর, একজন হচ্ছে অভিজিৎ সরকার, যার বাড়ি দুর্গাপুর। তারা, কিষাণ দেবনাথ বিএ ফিফথ সেমিস্টারের এবং অভিজিৎ থার্ড সেমিস্টারের স্টুডেন্ট। তাদেরকে অনুমান, মানে, গতকালকে রাত্র কটা নাগাদ গ্রেপ্তার করেছে? তাদের আনুমানিক রাত্র 3টা, 3:30টার নাগাদ আমরা গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হয়েছি। তো মামলাটা কৈলাসহর, মানে, আপনার পিএসে মামলাটা কয় তারিখ রেজিস্টার করা হয়েছিল? আমরা মামলাটাকে 12 তারিখে আমরা রেজিস্টার করি। মামলাটা, মূলত মামলাটা কে করেছিলেন? করেছিলেন কলেজের পক্ষ থেকে, এই কলেজের পক্ষ থেকে এস চৌধুরী, প্রফেসর এস চৌধুরী মামলাটা করেছিলেন। শুধু কি দুজনের নামে অভিযোগ? হ্যাঁ, দুজনের নামে অভিযোগ করেছিলেন। Paithago a khoroknwi rwngswrwngnairokno romwi tubujakmani yagulo 14 March salmario Hangkor Dorbar nogo tisaka hwnwi saka Kailasahar thanani OC Shyamal Kanti Majumdar. Bureau Report, Chini Khorang.